Mutenga mapukugali mukumateli mwakana. Ndechengi ndafiki kumapuku aga. Ndirongoro ntanzi iyi. Ingulafu fumu mpanjiwa. Yo vantu vanguyanja ncharusha. Vaikuyanga ncharusha. Yenga ndi vana vake vanayi. Yachesenga nawo vana vake. Kuti yachisikanga vana vakisha. Kuvafumba mafumu. Vana mafumu. Amukanga mafumu wa amisheo. Abakubanga. Zuwa limoza. Ikunena. Mwana wangu. Kumbi mutindanja ini. Wanangu tata. Wanjari. Mwana wangu. Mutindanja uli. Akamba. Wangwamba mumana. Wone nada. Ili kuwanjari kenishu. Wachi. Wone nada. Ili kumwanjari. Kendi nyama. Wachitatu wanena. Adawangu mwe. Ini mtumwanjari. Ngendi magana kanuginu pomugana kaniya nyengu zose. Wachinayi wanena. Adawangu mwe. Mwanjana dai. Ngendi mcheni. Fumu ingusoka po inguja. Iwa mwana iyo. Ungenda njai ninge mchei iwi. Mwana wa kukubusu. Mwana wa mbura umamba. Mwana muheni. Asirikari. Mutoni mwana uwe. Kabayene. Asirikari angu. Mwana yuwashe. Wamunyamu wa baruka nayo. Wemuntu hoa. Akumbana na umbana. Anga. Banguruta nayu mwana. Mwana yuwa kuwa fumu imuronde. Wapiranga nchitu mwakutipata limu. Mwaule muwosi. Vantu vamumusi angu mwanja mwana wa nchito. Wa nyumba ya fumu. Fumu yenetu ingukondwa. Nchitu zo mwana wa piranga. Zuwali moza fumu ingubeleweza makani. Mwana. Yakondwa nchitu. Ina sani kuwa mcharudiji. Wandu nawa mpepe. Amneni yanga yuwa mwana. Mwoti ujaliya wa mwana papa nyungo. Mwoti mawereze wako. Ulemu wako. Kwa unemeskarimu. Nefu kuwa mcharu. Nati kumulia. Yaja kwa mazura. Yungu janika yungu ufwa. Ufumu usema
ndipangi phwando izirye pano ranguza mafumu mwana wangupika vyamampa vyakunosya vyakutowa awisi nawo anguza panyenguyira muwaza awisi amwena yuwa weni wangu nena kabayeni uyu mwana yuwa wanene yanchi umwe mkuwa pasika chakula cha mamba chomwapika umuya mkiona bajia ungatanga mchesha ungatanga mchesha mwose umzira ni mche bari bari angu chitatiche michia wakuteweka ba anguruta kupereka chakula ufumu iya wamba wisa kulabasa chakula uli shambura mche ufumu isereza kinga dipasa aniniye nanchi asindi mchevu anchi kamu kakitawa yatawo akitembora mchevu utaneni wasikunu fumu wanguza fumu bamba ndi mwana wawo chifukwa chine kuli kuchakula kuli mchewu ungandipasika yini chambura mchee mwana wanena ada ndikumbukeni ine tuwamungukamba suwaliya kabayene wawanena watindanga ini ngendi mchee nini msana unu wale pakuti imi mukana mchee uri chambura mchee ne mwana wino kuparama ni mwisha apati mwe Yesu wanena mwe mujayi mwe ada wa mafumu ama wangu asichi wangu akuwanga kuwa wangu mwe mujayi mwe wacharo charo ichi sonu chanangika chapunduka mungachiona mochiri chifukwa chisoreka mshe mkati mwa mamenazi sono au moyo ngemesheki chirima alisungo awezi achanjo ucharuichi chasoreka chanjo charuichi muchewa sowa pakati pino mwempambano muzinyumbamo mwempambano mumipingo chifukwa chakusoreka chanjo chasowa chanjo patukanu zomuona patukanu zomutuvwa kusoreka chanjo chakuchiuta mkati mwa chasowa chanjo marumwani muchakutika yowe chichanjo mwana wa kuchiuta wanina mwe mchele ope mchele palifufwiti ope mchele palifukubaya ope mchele palifuvungu ope mchele palifikususya pechimango pelisungo pechimwemwe pekukundi yako ope mchele mweruzi ni mwana wa kuchiuta wa Mungu ewu mchele ukachiusania pa Dar es Salaam ewu mchele ni muhoro wa chirima mchele mwako ambuya muzinda wepano urumba umampa wako
chewo Yesu Kristu wakupereweza kuti che ungasuluka kagone mchimango. Amen.